Ecche olode 16 tarik. Biju soler, mattor amar Biju nei. Biju lokke amar college soler. Te ecche abagan bahut dol lage. Indi. Ecche abagan bahut dol lage. Ecche abagan bahut dol lager. Mattor ekka mono duk amar, Biju hei no pelong. Biju lokke amar lega pora soler. Jai hok, porendi suk tele, baji tele jo hei ebong. Ecche abagan bahut dol lager. Ibe olode ama classroom-mo. Benne jorani nette jadi ecche. Adikke aro bej bor jora nile jora bajeyong birinei jadi lungei di. Iben olode ama college-o boundary-bo. View-bo hub dol dege. Ekdom weird, Salman Khan style banani. Uguredi siyen olode Helen Lowry Higher Secondary School-an. Building-an jo bor age. Te iben olode ama college-o office-an. Iben ebo principal-uno eje. Iben olode ama college-o library-gan. Siyot jempai nanakkan xerox, print guribar mone ole siyot guri pare. Te ei toledi siyen olode Seventh Day Adventist-unor tara headquarter-an. Te ami college-ot ette olode indi toledi neji. Indi olode Jorthangot jan. Te indi ubon olode bai bakkonan. Te jara jara ecche Biju paleba, gome dale Biju paleyo. Ami do aja Biju hei no ebong, lega pora potte somoi no pai. Te aja gorong bekkune huji utsobe Biju paleba. Te ekkan dugo hobor, gelle helle Bangladesh-e ama Bharodo hulle Changma manuj dedon. Senotte senekke ghotona no longe ar para. Jara jara tumi Biju paleba, gome dale Biju palebatte bekkunore hojoli gorong. Jador culture, jador jodi sudumani gome dale ragebatte ole amar Changma jatto gune bekkune ekota guri tha puribo, senotte senekke maramari no gurinei, bobissot aro samnedi postabi guri thenei ekota guri thebar chesta guribo. Bekkune huji gurinei Biju palebatte bekkunore saradong, suge theyo. Bye bye.